Ti di wan gwadd Sam Pierce I weld y motorbike. Ie. I atgoffa fod am yr amser gynt bod o'n gwerthu nhw ac yn trwsio nhw. A lle oedd I siop? Yn y Stryd Fawr. Yn Penrhyndeudraeth? Ie. Di mi. Pwy sy'n meddwl bod Penrhyndeudraeth digon o le I werthu motorbikes de? A faint oedd nhw radeg yno, Sam? Ti'n mynd cofio? Ti'n cofio Gwynedd? 217. Dyna faint fas efo. Ond e fwy o bobl yn defnyddio motorbikes radeg yno? Especially scooters. Ie. A gan fod nhw'n radio'r rhedeg mwy na... Ie. A bobl yn mynd I gwaith. Ie, dyna beth dwi'n feddwl, ie. A wedyn mae rwan maen nhw'n prynu ceir, neu rwan dwi'n clywed maen nhw'n mynd yn ôl I scooters a... Petrol mor ddryd. Petrol mor ddryd, ie. Insurance y beth mwy ar. Ie. Insurance y ddryd ydy. Ie. O, so rai chi oedd yn trwsio nhw hefyd. A be arall o'ch chi werthu yn y siop? O, Beics bach fi. Beics bach o. Ie. Pws beics e. O, ie. O, Scooters. o scooters, ie. Am scooters. Ond beics, adnag sgwrsio pe fynd I ysgol Belmo. A dyn bydd chwienni yn dweud os ydi basio o'i da gyd I beic. A dyn o'n I o'n I gael aml o gwsmeliad. Adnag yn o'n boom time. Ie. Ac nadolig yn y gwrthu fa. O, sgwrs nadolig, ie. Ie. O 30 ydym byd yn bwrthu ddech chi o'n i'n gwrthu gwrthu o 30 yn... A faint oedden nhw? Rwle o gwmpas be, fas y beic newydd? Beic da, ofnadwy da, be, yn 30. Oedd. Hynny lot o bres. O, lot o bres, oedd. Ond hwnnw yn beic da, de. Ie. BSA oedd yn nhw. Ie. Oedd yn mynd yn ôl dipyn o ganddo. Ie. Doedd ddim o tybaic I fi pan i'n ifanc. Do? Yn y siop. Ie. Norman, 125. Norman? 125cc. Dwi'n ei oed gynta'n I fwrthu nhw. Mwawd o'i oedd yna dag yn dweud. Dyna ni brynu o'r alim. Dyna oed yn mynd I fanna. O! A Garej Pierce I Gwynedd, neu ddau I Gwynedd o? O, wir? Be nes ti brynu ganddo fo Gwynedd? BSA Bantam, dwi'n dweud. Ie. O ti'n licio I ni? A yn ymwneud beth o'n fod I wneud. Ie. Gweithio na. Wrth I amwy o'n... O chi'n trwsio nhw yn y siop hefyd? O na, rhaid I mi oedd o'i. Ond chi'n bersonol? Ken ddim o gwmpas amdano. Oedd o'n dysgu. Ond i'r ysgol gyda. A ti'n mynd ffansio cael troi ar hwn? Na, mae hwn y dyn. O, dyna ddangos. Newydd. Ie. A beth sgyn ti yma, Ken? O, dwi'n ffilm dyn nhw. A beth sy'n special am hwnna? Wel, gath hwn I wneud, I seinio yn yr 60au. Diwedd 50au. O'r Enfield Bullets, ond mae wedi cael ei ail adeiladu wan yn India. Reproduction di hon? Ie. Ond i'r specifications... Ie, mae'n dal yr un hen 500 Bullets India. O, ie. Beth. Ond wedi gwella dipyn, wedi disc brakes wrth nhw. Yn blaen ar... O, ie. Ie. 5-speed gearbox. A be oedd rhaid yno? Pedar o... Mae'n dal yn edrych yn peth o mwyn i lai. A beth sy'n dda am y motorbike yma then, sydd yn... Wel, mae o'n original a wreiddiol, dydi. O, ti'n gweld? Ac oedd o, sa'n byd i gael newid o. A be di hon? 4 gears, 5 gears? O, 4 gear. 4 gear, dyna nhw arfer y bod, ie? 6 volts, battery. A be, Sam? Reverse. Reverse? It's special ar hwn, wrth gwrs. Ie. Bathtub, mae'n gael o hwn. Mae'n upside down bathtub, dydi. O, ie. Mae'n debyg I bathtub. Ydy dwi'n gweld, ie. Mae'n lot yn gael o hwn. Ie. Mae'n gael front o fawr.
Be, dos o bod y llythrenau... Dyna fod y ffordd arall. Na, ma' hwnnw'n iawn hwn, sy. Ie. Hwn, sy. Hwnna fod yn y blaen, ie. Ma' Tapio hwnna'n lawr. iawn, de. Gofyn i rifo o, de. O,